Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, salam sobat hobi. Oke, sobat saya, kali ini saya mau coba untuk program akarnya. programnya program, nah, jadi kita bongkar dulu. Ini dulunya stek batang ya, stek batang. Jadi ini potongan dari uh, jenis bahan ponsel warung milik saya, ya. yang saya potong. Alhamdulillah dia ternyata uh, bisa tumbuh subur. Jadi di sini mau saya Nah, ini sudah keluar akar seperti ini ya di bagian atas nggak tahu lagi untuk bagian bawahnya saya mau coba untuk bongkar ya bongkar dalamnya kira-kira seperti apa dan nanti kita reposisi juga untuk gaya tanamnya seperti apa ya nah, dulu ini asal tancap aja ya jadi masih belum tahu untuk akarnya ya, seperti apa kalau memang bagusnya kita tanam dengan gaya seperti apa Oke, di sini sekalian kita bongkar Oke okay, saya dan akarnya kurang lebih seperti ini. Ini baru satu bulan ya, satu bulan seperti ini akarnya. Ya. jadi mungkin ini medianya yang bagus. Ya, karena punya saya kemarin itu ada yang eh, sudah sekitar 8 bulan, ya. 6 bulan, 7 bulan lah ya. Akarnya itu baru sedikit ya. Ini padahal stek batang ya. Cara reposisi juga untuk kaya tanamnya. Mungkin kita tanam dengan gaya seperti ini ya. Oke, kita akan menggunakan seperti ini ini akarnya ya nanti kita coba untuk kasih tatakan juga untuk bagian bawahnya supaya kedepannya akarnya itu bisa lebih bagus ya. Oke. satu saya jadi di sini untuk tatakannya di sini saya menggunakan potongan eh, keramik seperti ini ya dan ini rencana kita tanam dengan kawah ya. e, selanting atau miring nah sini ada karakter ikut ini kita coba untuk e, juga yang jelas e, kedepannya kita bongkar lagi ya, mungkin beberapa bulan ke depan ya kita bongkar lagi supaya tahu perkembangan seperti apa nah, kita untuk agar pun juga kita e, ulang ya tata ulang enggak uh, cuma penataan sekarang aja, nah ke depannya kita coba atur juga untuk reposisi eh, penataan akar supaya hasilnya, nah hasilnya itu nantinya bisa lebih maksimal lagi. Nah untuk medianya di sini saya pakai tanah di bawah bambu, tanah bawah bambu ya, tanah bawah bambu, benar -benar, luar biasa nih untuk hasilnya karena apa dengan media ini cuma satu bulan saya bulan yang bonsai ya ini bekas potong ini benar satu bulan yang lalu saya potong dan hasilnya dia sudah tumbuh akar yang seperti ini ini benar-benar bagus jadi sangat rekomendasi sekali untuk sobat bonsai yang uh, ingin membuat buah bonsai ya atau uh, program akar program akar tapi di sini eh, kita lihat juga untuk eh, apa jenis jenis dari bahan bonsai yang kita program sendiri ya karena ini jenis bahan bonsai waru karena waru itu juga terkenal sangat mudah sekali tumbuh ya, untuk waru jadi kita enaknya itu kita itu bisa lebih cepat untuk program kita program akar juga di sini ya nanti nggak tahu ke mau saya atau gimana ya cuman untuk saat ini kita tanam di wadah seperti ini aja supaya kita lebih enak aja untuk memantau nya ya nanti kalau kita bongkar bongkar lagi itu lebih enak ini dulu akarnya masih belum ada akar akar seperti ini belum ada nah, sekarang itu nah, sudah ada akar di sini ini kita biarkan saja seperti ini ya akarnya pun di sini kita tekan di juga kita atur juga supaya kedepannya enggak nah, terlalu sulit ya untuk menata lagi akar-akar ya. yang kurang pas menurut kita ya untuk arahkan oke sekarang kita kasih media jadi untuk jenis bahan baru seperti ini ya Hmm, kita habis bongkar seperti ini nggak usah kita kasih bubuk ya. nggak usah kita kasih bubuk cukup kita taruh di tempat yang teduh saja ya. nah, dia bisa tumbuh subur tapi ya, balik lagi kita pakai medianya media apa gitu kalau nah, kita pakai media yang kurang butuh bagus ya hasilnya kurang butuh maksimal nanti kita kawati juga beda sisi kita kawati supaya ini misalnya ini cabangnya ini sudah besar lumayan ini ya harus kita kawati Oke, okay, sobat saya. Untuk jenis bambu semaru sendiri itu sangat eh, suka sekali dengan air ya. Jadi kita jangan sampai telat siram ya. Kalau kita sampai telat siram, jadi pertumbuhannya kurang begitu bagus. Ya. makanya di sini untuk jenis bambu semaru kita wajib sering-sering eh, siram ya. Kalau itu sehari satu kali lah ya. Jadi di sini Nah, mungkin nanti akan saya ada juga ini saya yang beberapa yang pertumbuhannya nah, macet ya kayak pertumbuhannya sangat lambat jadi mau saya coba untuk ganti media ini karena apa di sini saya sudah memberikan saya pakai media ini satu bulan setiap batang akarnya sudah seperti itu ini cukup lumayan besar ya akarnya cukup lumayan besar jadi pertumbuhannya sangat bagus oke sekarang mau saya coba untuk kawati berapa ya, batangnya supaya nanti Uh, dia lebih bagus ya cabang-cabang seperti ini uh, perlu kita buang aja ya. cabang-cabang bawah uh, buang nantikan yang nantinya kira-kira cabang tersebut nggak kepake ya cabang ini karena masukannya di sini ya jadi cabang yang seperti ini kita buang ini seninya ya jadi di sini mahkota jadi di sini nanti kalau memang dia ada titik tumbuh, kita pakai yang di sini. Ya, di sini. Oke okay, so ya untuk hasilnya seperti ini jadi nanti kedepannya kita pakai cuma dua batang ini aja ya ini di sini rimbun ya terus di sini eh, mahkota ya nanti kita bikin cabang percabangan baru di sini ya terus untuk gerakannya kurang lebih seperti ini ya. nah, untuk dari bonggol ya bonggol dia eh, naik naik tadi ya naik terus dia miring selanting seperti ini. Nah, nanti gerakannya kita atur lagi kalau dia sudah naik pot ya. Naik pot untuk se sekedar untuk e gerak dasar. Yang nah, jadi di sini masih gerak dasar kurang lebih seperti ini ya. untuk Ukurannya enggak terlalu besar, tetapi di sini saya suka ini karakternya benar-benar luar biasa. Di sini e sudah bagus sekali untuk gerakannya dia ya. E gerakannya dia sudah dapat ya. E jadi di sini dengan gerakan yang seperti ini kita bikin pola dengan yang sedemikian rupa ya. oke okay, saat pun saya gimana menurut saya ya memang untuk jenis bahan baru kebanyakan itu karakternya bagus-bagus ya cuman di tempat saya kita cari jenis bahan besar baru sekarang agak kesulitan ya e, maksudnya dalam kata tidak kesulitan itu kita cari karakter batang yang bagus itu sudah agak sulit ya e, banyak memang sangat banyak, banyak jenis bahan besar baru di tempat saya itu masih banyak masih melimpah cuman uh, tiap kali berburuan bonsai saya cari jenis bahan bonsai waru yang karakternya bagus itu masih benar-benar uh, susah ya yang bagus oke okay. untuk hasil kali ini ya reposisi jenis bahan bonsai waru uh, kurang lebih seperti ini mudah-mudahan bisa bermanfaat bisa menginspirasi khususnya buat suatu bonsai yang ingin membuat sebuah bonsai dari tanaman waru ya jadi untuk waru ini waru lokal kurang lebih seperti ini gerakannya Oke, okay, sobat saya kurang lebih seperti ini. Mudah-mudahan bisa bermanfaat, bisa menginspirasi. Terima kasih buat sobat saya yang sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe-nya agar sobat saya tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya. Oke, okay, terima kasih. Sampai jumpa di video saya berikutnya. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bonsai mania.